Ei niin, se on tullut kuitenkin paremmin kuin liitä. Niin, tere kõigile. Viskame mõned korrad magnetiga täna. Käin erinevaid auke pidi ja vaatame, mis me leiame. Selle kevade esimene kord uues olla. Nii-öelda jõe. Põhimõtteliselt mitte täitsa jõe, vaid kabina karjääris, aga noh, jõega ühenduses. Põhimõtteliselt kutsu kuidas tahad seda asja. Aga no tõenäoliselt väga kaua püüda ei saa. Vesi on ikkagi külm. Ja mul ei ole täna soojendus kindlalt kall, nii et... Kõik sul kätel on külm juba? Ei ole. Siin poiss on vahepeal loopinud juba. Naelu ja kruve tuleb, nii et vähe ei ole, pluss üks kalakonks ka, nii et saak on juba olemas. No nii, ma küll loobin sinna praegu. Juhkse klambri saime ka, aga ma väga palju niisama tühja ei filmi, et eks ma vahepeal näitan, mis välja tuleb meil siin aukudest. Äkki saab mõne ilusa landi või midagi. Eks see näha ole.
ma tean. Ma tuletan ka meelde. Ma lihtsalt kardan sinu pärast, et sa oled mul liiga tagada kogu aeg. Jah, filmib. Aha, mida on näha ka ilusti? Jah, on küll. On, jah. Ta on natuke tume, lihtsalt. Jah. Ja varsti muuda masu kohta, siis läheb paremaks. Thank you.
Ahaa, siit on ka hästi äge muidugi praegust väljas, et jääd ei ole enam, aga silt on veel olemas.
vahepeal kolime jälle järgmise auku. Kes veel ei tea, siis sai ära viidud ka vahepeal vana metall ja siis paar kilogramme päris metalli. Et kokku siis 340 kilo musta metalli, kilo vaske ja kilo mesingut. Et arvutage siis ise, mis see summa on. Natuke alla soiti, aga abiks ikka. Vähemalt mingisugune pisike tagasi teenimine. Vesi on väga kõrge praegust ja langid asjad kõik on kaugemad, me ei ulatugi nende. Selles on see asi. Kas me lähme sinna? Sinna? Ma kaugele ma jõudsin kõndi lausid. Ma kardan, et ega see on parem jälle, see on samamoodi vesi kõrge. Thank you.
rahulikult.